od početka godine nastupali smo na sajmovima u Štutgartu, Beču, Bratislavi, u Ljubljani i naravno u Turskoj, u Istanbulu, koji zaista predstavlja jedan od najvažnijih sajmova kada je ovo tržište u pitanju. Ono što bih htela da naglasim je da svaki ovaj sajam je bio propraćen manifestacijom koja je Vojvođansko večeri ili organizacijom prezentacije Vojvodine u susret sajmu ili pre sajma i svaki vid ovakve manifestacije doprineo da dopremo do potencijalnog turiste i ostvarimo direktan kontakt sa turistima. Dakle, upravo smo se vratili iz Ljubljane, iz Istanbula. Ono što bih htela da naglasim da je značajno za sve nas koji se bavimo turizmom, isto tako i turističkom privredom, da se predstavimo i konkretno, evo reći ću, Republiku Srbiju je posetilo za prvih 11 meseci 80.000 slovenačkih turista, a ukupno je 155.000 noćenja ostvareno, dakle oni se zadržavaju manje od 2 dana u Srbiji i to nam je upravo cilj, jer turistička organizacija Vojvodine ne promoviše samo Vojvodinu u saradnji sa drugim turističkim organizacijama, sa turističkom organizacijom Srbije, sa turističkom organizacijom Beograda. Mi predstavljamo našu državu i oni koji dolaze, konkretno pričamo o slovenačkim turistima koji su na 3. mestu kada su strani turisti u pitanju, pokušavamo da ostvarimo što bolji kontakt i da vide i druge krajeve Srbije. To nam je u ostalom i cilj i radimo intenzivno na tome. Sada nas očekuje sajam turizma u Beogradu, isto tako sajam turizma u Budimpešti, gde ćemo na isti način promovisati kao što je ovo Belo Blato i selo Skorenovac, jer ova godina je godina ruralnog turizma i svi idemo u susret tome i pokušavamo da sve aktere koji se bave turizmom ili se bave turizmom komplementarnim delatnostima povedemo sa nama i da i oni pokažu ono najbolje što imaju da ponude.